Malɛ, malɛ. Canɛ but kɛ mal. Nyɛ bi thaak wä rɔm te 16 kɛ cäŋ däär. Dee kɔn share kɔn ci bɛn di nɛmɛ ci duŋ ji̱ Gambɛl. Nɛmɛ mi ji̱ ram te kä US a guɔmɛ ni dɔŋ bɛ lun ji̱ jɔw mɛ. So go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn share. Ɛ walɛ ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ nɛnɛ bä ben. Bä tɛm bä lar kɛ ruany ti lat yɛn kɛ kɛn diaal. Because raan mi ci pal wä nɛnɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱du. La cupɛ kä level mi difference. Ba cä kɛ päl kɛ guam ci bär ni kɛ guay thaar kɛ tɛmɛ pay ben. Ɛnɔ yɛn ji̱ America cä yɛ guic la wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bia carun gɛr kiɛ bia la guic kɛ wä nɛnɛ, okay. Nɛ yɛ ti pay kɛn ban kiɛ ni kɛ min thiec kɛ min ci tuɔɔk kä raan. La mi kui̱c min ci tuɔɔk kä raan gua̱a̱ wä nɛnɛ bi raan bi thiec kɛ nhiam. So kan wä kä ruac a go̱o̱rä kuɛnä nhɔakä jɛ dee yɛn share yɛn i̱ ci ben te. Nɛmɛ cɛ ni cɛ ji̱ Gambɛl go̱o̱r cɛ ram mi nɔŋ mi te guam dɔŋ cɛ go̱o̱r. Mostly lɔŋ nɛmɛ bɛ wä kä män. Nyɔk kɛn wuni tin tekɛ level män. So kui̱c lo̱k yɔ ŋap rɔ gua̱t ti thin a gabany. Rasin gidɛl. Näk rɔ wa ci rɔ näk ci ca go̱r nɔmɔ kuec wu pen yɛn wal pen ji̱ niɛn nɔmɔ cɛ yek cɛ jek ca go̱r. So mi ca ben wi̱cdɛ lat duɔr ba lat. So go̱r jɛ ba kuën yɛ kɛ duɔr bɔ lɔcdun kɛ jɛ wä nɛnɛ ruacnikun cikɛ cop kɛ kɛ guam ci bär. Kä cikɛ cop kɛ kɔn diaal kɔn gatdɛ te pay ben. Mɛn nhiam mɛn go̱o̱rä lat yɛ yɛn itin te kä America gua̱a̱ wä nɛnɛ kiɛ män. Ji̱n ciek kɛ nhiam gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱ ɛn wä nɛnɛ mi tëëk mi ci liŋ kɛ kui̱ ran. Instead of bu jiɛn bu lan ni jɛ. Nyi muɔr dɔŋ kä kui̱ ji̱ ran. Mi nhɔk yɛ lɔŋ ji̱ ram ruac. Luɔt rɔɔdu ko̱n nɛnɛ di ram mɔnɛ di yɛ thiec di yɛ go̱r bi confirm kɛ jɛ mɛ ca lat. Cɛ lat la thok wal kɛnɛ lat. Yɛn cia ruany di ŋuan cia kɛ kuɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ dak kɔn i̱ dee ci ben. Ɣöö kɛ nɛy ti math kuani kɛ nɛy ti la pek ni kɛn gua̱th ŋa̱r ti wä kɛ thi̱n. Kɛ nɛy ti la pek gua̱th ci kɛ wä döny thi̱n. Kɛ nɛy ti rueni män tekɛ gaat diaal. La ruany ti tɔ̱ cia kɛ lat kɛ guam ci bär. But thilɛ ram loc yɛ kɛ guic nɛy yɛ wä nɛnɛ kɛ yɛn dee yɛn car ala yɛn dee yɛn guic nɛnɛ te thuɔk thi̱n wal thilɛ thuɔk thi̱n. Gaat ti lat yɛn kɛ ni wal ca tin män ti lat yɛn ni wal ca kɛ ruet. Kɛ tin ci kɛn päl. Gat dee lat yɛn ca dap. Kuacä jɛ mɛ ci kɛn päl kɛ. I don't know. Walɛ in kɛ wa nuŋ thin gat ŋäc kɛ yɛn. Tëë kɛl go̱o̱rä bä ku lar yɛ lɔŋ. A la raan ɣöö mi gui̱ri. Gui̱ri kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gua bi ŋa̱c kɛ jɛ ti kɛ confidence kä ti kɛ mi ŋääthi. Riwdun ŋuan. Ca leny ni ji̱ Africa kɛ ruac. Ruac yɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä duɔ̱ɔ̱p jak yɛ kɛ ruacä. Ɛ jɛn police dun ɛ te wi̱c ɛ gɔaa. La kä Africa la na nyieny. La mi ci raan ciɛ guir kiɛ ciek mi ciɛ guir ciɛ kueth. Mi ca jek yɛn jɛ ciek ɛmɔ bia dhil nyieny. Bia rɔ moc buɔ̱ɔ̱ŋ. Bia rɔ kac mi kɛ wun mi cikɛ rom bikɛ nyieny kɛ tädiɛn. Wec ɛ gɔaa jɛ pay raan ci kueth rɛy ci nɛn kä parking lot ci bi nyieny kɛ jɛ. Mi nyieny kɛ jɛ ŋäci ni jɛ moc in rɔ riɛk. Ɛ thil köör ɛmɛ cɛ jakä ruac ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jakä ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac mi di̱i̱t mi ci wi̱cdɛ ci lek thi̱n. Guir yɛ rɔɔdun kärɔ̱. Guir yɛn kɛ mɛn gua̱a̱r mɛn kɛn ŋa̱n ti ci ben wi̱c ɛ gua̱a̱. Kɛl no̱o̱ŋ kä live walɛ. Ma go̱o̱rä bä yɛ bä la duundun kɛ jɛ. Cɛ na jiök wä nɛnɛ yɛn, ji̱n mak tëëkɛ wun wial mak mɛ a ciöt yɛn ca yɛn duel ca käp kɛ kɔŋ. I̱ ca käp kɛ kɔŋ i̱ ca yɛn kumɛ. Ruacdun mɔ ca liŋ. Kɛl mi go̱o̱rä bä lat yɛ, cɛ rɔ bä lat yɛ. Cɛn bi wä nɛnɛ ɛn a ram tɛnɛ, ram tɛnɛ, ram cia mɛth kɔŋ, ram la mɛth kɔŋ. Cɛn go̱o̱rä bä lat yɛ, because ruacnikun is too much. Kɔ la ran thok, la ran kac ciɛ gat tɔt. Cia cop bä nɛ cia lat ɔ mak tëëkɛ män diɔk ti cɛ ruet, tëë män ŋuan cɛ ruet. Kuacɛ kɛ ci kɛn päl mɛ tɛ kä ciɛŋ nyuuth ɛn nɛ kan kɛn män. La yɛn Duŋ dee yɛn run lɛ luɔth kä run te yɛn thi̱n kɛ yɛn mäni dit. Ɛn ɣöö cia dak yɛn cɔwdu cä lun ɣöö nɛnɛ bi wä ruac ɛlɔ̱ŋ. Cä lun ɣöö nɛnɛ bi pek mi laarɛ. Ɛn wut ɛmɛ bä rɔ lat yɛ walɛ. Most of time la liɛŋä ni ŋuak cä na go̱o̱r ɛn nɛnɛ bä duɔr ba lar. Nhɔakä ni liɛŋdiɛn. But walɛ mi cia cop go̱o̱r nɛnɛ tëë maŋ mi ca yiɛn kɛ kɔaŋ ɛn ɛn ta̱r ithul biɛlɛ tɛ ta̱ nyuur thin kanɛ yiɛn. Thilɛ ciötdä mi ca yiɛn ɛ kɛ. La kɔaŋ kui̱ ɛn ɛ lar ɔ. Ka̱n mɛn tuɔɔk ni jɛ bä kulɛ pälɛ jɛ. Diɛ nhɔk yɛn ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r yɛn ɛ ba lat yɛ bä yɛ bin jiök nɛn ɛn kɔaŋ ka̱n mɛn mam ni jɛ. Ɛ bä kulɛ pälɛ jɛ. Diɛ jɛn go̱o̱r yɛn liɛŋdɛ walɛ mi jak yɛ ko̱ bia com ni kä lɛp ɛlɛ mɔ tëëk ɛ maŋ mi ca yiɛn. La kɔaŋ kui̱ yɛn lan puɔ̱ny ɛmɛ tukdɛ kɛ jɛ ba kulɛ bä kulɛ pälɛ jɛ kiɛ ba lɛ kɔn käm ni kɛ jɛ känɛ tuɔɔk. So ko̱n a go̱o̱ri jɛ ba nyuɔth yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p bä lɔcdun kɛ jɛ ɛn kɔaŋ cɛn a math. La nɛy diaal tin kɔn tin tekä ti la wä gua̱th ŋa̱a̱rɛ mi ci wä ni nhɔk kɛn do̱riɛn ni kɛ gua̱a̱p ben i̱ ti nhɔk nɛy rɔɔda ci kɛn da̱a̱ wä gua̱th ŋa̱a̱rɛ kun. Because yɛn mi lat kɛ ran kä mi gua̱a̱ la ran a guic la mi jiɛk. Instead of di yɛn min guic ni nɛy la ti jiɛk ci ni jak ɣän bi ni wä gua̱th ŋa̱r kɔn diaal bi ni döny bi na duth bi lɔny na tɛth bi na ŋa̱r. Ɛ kɛn te nhiam dɔ kɛ lɛl ŋɔ guic yɛn kɛ la kui̱c kɛn ŋɔak. Ɛ yɛn thilɛ kɛ plan, thilɛ mi lät kɛn, thilɛ kɛ car, thilɛ kɛ plan at all. Kɛ wä na gua̱th ŋa̱r kun juɔc kɛ buɔl kun döny na tɛth lɔc nath. So ca na guic la kɛ useless ni te na gua̱th thilɛ mi lät kɛ. La tha̱a̱ŋ nath kui̱ yɛn kɛ. Tha̱a̱ŋ nath ci kɛn bä kä America gua̱a̱ ko̱n ɛn ɛ cikɛ cuc gua̱a̱ tekɛ thi̱n. A raan raan kɔn a thiec gua̱a̱ ram ɛ ram tetdɛ. Kɛn nhiam ɣöö nɛnɛ biɛn wa ruac kɛ ɣöö nɛnɛ ŋak tënɛ, ŋak tënɛ. Tha̱a̱ŋ nath bäkɛ wi̱c ɛ gua̱a̱ kɛ kui̱ life ɛ dan kɛ ɣöö tëk ran ji̱n di̱t ni jɛn. Ci ran bä gua̱a̱ kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ ben go̱o̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r. La ŋäc ram mi ta̱a̱ cieŋ a rɔɔdɛ kɛ jɛ. So ba lat yɛ lɔŋ walɛ yɛn män ti te kä America yɛn diaal ti ruac kɛ kui̱dä tëëkɛ mak mi tëëkɛ män jɛ ruet ciek ca ruet ɔ ŋak ca ruet ɔ ŋa nööŋ kɛ. Just mi ti kɛ proof nööŋ kɛ kɛ na. You guys talk too much. Ŋu cia luäŋ ni gatkun bä rɔɔdiɛn dɔ. Instead of bia bän diɛɛr kɛ kɔn i̱ dit bä nɛy la wuni dit ti ci dit ti ŋäc tëëkɛ tɛkɛ kɛ. Ŋäc raan ɛ dee wä kɛ mi jiääk dit raan ɛ dee wä mi gua̱a̱dɛ. Ŋäc raan ɛ. Instead of nɛnɛ cia gatkun tin bä rɔɔdiɛn kä rɔɔdiɛn tin cieŋ rɔɔdiɛn ɛ jiäk ti kɔŋ ni dua̱ŋ ni cia kɛ päl. Cia ben cok ni kɛ nɛnɛ kuoth yɛn nɛy. Ran kɔn diɛɛr yɛn kɛ rɔɔdɛ kɛ nɛm bi kulɔ diɛɛr kɛ ram dɔ̱ŋ. So ba raar walɛ kɛ lat ni yɛ kɛ yɛn level cia cop thin ɛ level jiɛk. But thilɛ tɛm kɛ bä ciötkun bä kɛ kuɛn kɛ ba lar ji̱n ŋak ji̱n ŋak ŋäcni rɔɔdu mi ci lat kɛ kui̱dä mɔ. Thiecä nhɔkɛ jɛ bä ruac kɛ ji̱ ba lat ji̱. Mi thuɔk ba kuɛn ji̱ ba explain. Mi kɛ gaat ŋuan gaat dhieec kiɛ gaat da̱a̱n diɔ̱k kiɛ gaat da̱a̱n ŋuan lat ji̱ dap ci makɛ dap tɔ̱nɛ no̱o̱nɛ kɛ bä. Nhɔakä yɛ kɛ gaat kɛ bäkɛ luäk. Mi yɛri nɛnɛ yɛri ni makɛ ba wä makɛ tëëkɛ män ŋuan go̱o̱rɛ tëëkɛ gaat ŋuan go̱o̱rɛ jɛn duɔ̱p mɔni jɛn ɛ reason kä ji̱. Bi rɔɔd luäk kɛ jɛ bi lɔcdu tɛth, okay, do it. Jaŋ lɔcdu kä tɛth kɛ jɛ. A wänä kä wuni kun. La Kuoth cɛ luäk wi̱cɛ guɔ la nɛnɛ ca wum ran pi̱m bɛ lɛ lo̱ny bɛ lɛ wiɛ. Thilɛ yɛ kui̱ yɛn buɔt. Kɔ cäŋ kɔth ran kɔth kä la wiɛ kä yɛ la cɛ buɔt di̱t cɛ nɛn cäŋ puɔ̱ny kɔth mɔ warɛ mɛ kɔ ci yɛn nyieny kɛ rɔɔdun. Duŋ la yɛn nyieny kɛ rɔɔdun bia ŋa̱c nɛnɛ ko̱r tëëdi ci yɛn da̱k gui̱r kɛ yɛn gui̱r di̱t mɔ. Bi yɛn cop kɔ kuoth yɛn nɛy. That's too much. A walɛ cä silent break kɛ guam ci bɛ almost cakɛ rɔm kɛ 2 years ruac yɛn lat yɛn ti jiɛk. Te kuën ci amɛ nɛn thi̱n kɛ tɛm bɛrɛ mɛ kɛ liw. Thilɛ kuën. Kap rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛ ruacnikun. Kɛ you guys talk too much, lat yɛn mi thil mi nonsense mi thil luɔt. Ɔ wä na ŋa̱r ŋa̱r gua̱ ŋa̱r cia guic la wä nɛnɛ kɛ nani di thil luɔt ni di. Dun ni kɛn baaŋ kui̱c kɛn mɛ bäkɛ kɛ kä America. Liɛl lim ni na. Tha̱a̱ŋ dun te run ti 20 years kɛn kɛ kɔk duel kä America. Instead of 20 years, 10 years in naŋ America kɛn kɔk duel thin. Mi can a go̱r cɛn kɔk duel thin da wä cɛn a nhɔk nɛnɛ ba lat. Cɛri kɛ rɔɔdu kɛ nhiam kɔn gui̱ny rɔɔdu kɛ nhiam instead of buk kueth ni rɔm dɔŋ. Ŋäc ran mɛ lätdɛ. Mɛ bä ran guɔ bä ran kɛ plan ti ran kɛ plan ɣɔn ɛn bä ran guɔ bä lätdɛ guɔ. Can rɔ ran lɛ kɔn li̱p ɣöö ŋu ŋa bi succeed ɣöö ŋa ci bi succeed. Mi ran lɛ ɣöö succeed ti ran pili yɔ, okay, that's fine. Bia ran kulɛ kueth. Ba lat yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p bä lɔcdun kɛ jɛ yɛn. So the next time mi tëë mi ca lat kɛ kui̱dä gua̱a̱ ji̱ ram mɔni kui̱ jiɛ wal ŋäc jiɛ thiec ɛ yɔn yɛ kɛ biɛ latdä. Kä ba luɔc ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p bä lɔcdu kɛ jɛ. Mi ŋäth ni kiɛ bu ŋäth ram mi bi cu guic la ji̱n. Bi thuɔ̱k di biɛ ŋa̱c. Ruac di̱i̱t cɛ gua̱a̱. La tëkdun lath jɛ kɛ ku focus ni lɛn a kɛ tha̱a̱ŋ ni ŋuan instead of bi focus du tha̱a̱ŋ 1 hour gui̱i̱r kɛ jɛ mɔ. Ma di yom mɛ kɛ jɛ. So jɛ ruac ma go̱o̱rä bä kuën yɛ ma kä jɛn bä kä. Cän bi luny jɔk nyɔk. Ɣöö cɛ ŋɔŋ kɔ cɛ cɔk guɔ tëë maŋ mi ca yiɛn kɛ kuaŋ. Tëë maŋ mi ca käp mi ca ciöt ca yiɛn kä. Ni ti ca yiɛn kä. Tëë a cok kɛn yiɛn kä kɛn gaatkun thiec ni gaatkun ti lät kɛn kɔn. Kɔn gaat ti bä kɔn mi ŋäcni mi lät ni. Ruac mi di̱i̱t thil gua̱n naŋ na thi̱n. Ɛn cɛ na nhɔakä bä ruac bä rɔɔdɛ explain ba lat nɛnɛ ɛn ta̱a̱nɛ ɛn ta̱a̱nɛ. La kuaŋ kui̱ la kuɛn puɔ̱nynɛ i̱ tëëkɛ maŋ mäth kuaŋ ka̱n mɛn to̱ŋ ni jɛ. Bä kulɛ päl kua nöŋ yɛn kua liaŋ ɛ jɛ niɛn. Kä kua kap kɛ thi̱n ɛ ŋa kɛp ɛmɔ ŋa ka̱n thurä. So mi bakɛ bay bä lat nɛnɛ ɛn ka̱n mɛn math kuaŋ la cɛ rɛ cɛ liak. So cɛ nɛ nhɔk nɛnɛ bakɛ jɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn ka̱n mɛn go̱o̱r ba nyuɔth yɛ kɛ jɛ mɔ. Kɔ cɛ lɔcdɛ cɛ yar. Kɔ mi cum nak kɛ lɛ bɛl mɔ ŋak la mäthɛ kuaŋ ŋak kui̱cɛ mi lätdɛ, ŋak la ruedɛ nyɛr, la ruedɛ män a go̱o̱r män. Diɛw jɛ dee kɛn min bä ran nyɛr dee lar ram mi dee lar nɛnɛ ŋak kɛn ca go̱o̱r ŋak ca go̱o̱r ŋak ci mak go̱o̱r ki ŋak kɛn mak go̱o̱r. Ɛn ɣöö ci tekɛ gat. Cä lo̱n ɣöö ci tekɛ gat diɛn. Ɛn ɣöö nɛnɛ ca ji̱ lo̱k bä wut. Cä lo̱n ɣöö jɛn bi ciöt wut ɣöö yar kɛ jɛ mɔ. Kɔ kɔn te kɔn ɛ dɛk. Dɛk dan ɛŋu? Ɔ cieŋ mi go̱o̱ri ni jɛ kɛn cieŋ mi go̱o̱ri ji̱ da̱a̱k kɛ kɛ. Mɛn Africa thilɛ cieŋ mi la jiɛn bɛ wut bɛ lar go̱o̱r. Kä America lɛr mɛn a go̱o̱r. Mi jɔc kɔ ci ciek ci jiök nɛnɛ ca i̱ lo̱k kiɛ cɛn a go̱o̱r bä te kɛɛl cä lo̱n ɔ nɛnɛ. Bɛ ji̱ wä yar kiɛ bɛ ji̱ wä lat jɔr. Rial rɔɔdun ɛ kɛ. Nyinkun ŋuan kɛnɛ lɔ̱ŋ mi cɛ wä lɛp bä ni bok ɛ tekɛ yɛ kä America. Te tha̱a̱ŋ a dee kɛn liɛŋdɛ lo̱k. So chill. Päl rɔɔd piny gua̱ ti thi̱n. Raar rɔɔd päl piny. Cua ji̱ nhɔk ba yɛ la̱r nyinkun. Thilɛ ciek America, ciek ŋa̱t, ciek Africa mi dee wut jiök tɛn nɛ cɛ nhɔk kiɛ cɛ la̱r go̱r kiɛ ji̱n di ben te kutdä ciɛ dee mi liŋ. Thilɛ gua̱ di nɛn thi̱n kä Africa la po̱cɛ. Cäŋ nhɔk ji̱ dee nyuɔth ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ ɛn thil rɔ dee bɛ rɔ thokdɛ gua̱ mɛ lät in kɛ na teny bi ran jiök nɛn nhɔk ji̱ can ɔ kɛɛl. Ɛn ɣöö ci raan raan ɣer kiɛ cɛ lo̱k ɣöö nɛnɛ bɛ wä kuran cä lo̱n ɣöö nɛnɛ bi guic ɛ go̱r mäni kiɛ bi kulɔ yar nɛnɛ bɛ kulɔ thil. Sense kɛn i̱ di kɔŋ ti guic ɛ nɛnɛ ram ɛ dɔ̱ŋ dee ran go̱r kiɛ cɛ ran dee go̱r. Sometimes carɛ la wec ɛmɛ bä na thi̱n kɛ plan ɛ ci na bä thi̱n baŋ. Ri̱w tha̱a̱ŋ na dhɔ̱ŋ ci kɛn bi te guak ɛ 30 years, 20 years te yɛn ɛ kɛ thi̱n guak la cäŋ ɛn ɛ jɛ. Maybe no. Nya wuɔl nɛn luäk ni la thok di la lat kɛ. Tɔ cɛ bɛc alɔŋ cɛ bɛc puɔ̱nydan ɛmɛ. Kueth kɛ dhɔl diaal di la wä gua̱th ŋa̱rä. I̱ thil kɛ luɔt kɛ go̱o̱r mään kɛ ni tɛnɛ. Kä wä kɛn wä ni kɛn kä puɔr gam ni ŋa̱rä kɛn. Kueth yɛn ani ciaŋ wäär kɛn cäŋ dɛr. Imagine bɛ kɛn ca yɛ lɛ duɔ̱ɔ̱r. So ɛn bä wä kä wä ma kɛ cäŋ wäl jiec. Ji̱n ciek ɛmɔ, ji̱n wut ɛmɔ, mi tiek mi go̱o̱ri thiec kɛ kui̱dä kiɛ ti mi go̱o̱ri kɛ live mak, bi mak bi ŋa̱c mak i̱ ŋa. Bɛ rɛ kɛ, bɛ thiecä. Tɛ program bä wä thi̱n duŋ Doctor Gatbel. Wä thiecä jiökni mak kɛ ji̱ ram tëëdɛ. Bä ji̱ la ta̱a̱dä. Ɛn thilɛ ciɛn wun mi mäth kɛ kuaŋ, ciɛn wun mi ca käp. Duɔ̱p lat yɛn ɛ mak ca käp, ca ciöt ɛ yieen kä. Ka̱n män tuɔ̱ŋ ni jɛ kuaŋ bä kulɛ päl jɛ. Ba raar walɛ kɔ bi go̱o̱r ba bä nyuɔth yɛ gɔaa kɔ lɛ bɛl ca cop thi̱n kɔ nɛn tëë mak mi mäth kɛ kuaŋ. At least dee lat yɛ. Ɛn thil kuaŋ thilɛ DUI mi ti cäŋ wi̱i̱ record ci dee mɛn jäŋni jɛ tëë mak ya mɛn käm ni kuaŋ ba kulɛ päl. Luak ɛn rɔɔdun kɛn nhiam bia rɛy ni kɔŋ kulɛ luak. So jɛn ɛmɛ ba raar kɛ jɛ mɔ. In ji̱ America dɔ̱ŋ bia liŋ ɛn ɛmɔ. At least lɛl liɛŋ kä ni di kɔŋ. Just mi tëë mi ci liŋ kɛ kui̱ ram dɔ̱ŋ thiec ran. Ɛn nhɔkä jɛ dee ran thiec dee lat ɛ nɛnɛ mɛmɛ thuɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ. Thil ni ba tɛc jɛ kɛ jɛ. Ɛ tëë gaat mɛn, tëë gaat guamɛn, tëë gaat guamɛn ɛn ti cia thuɔk ti ci kui̱c gua̱a̱ bäk ɛ thi̱n ɔ kiɛ kui̱c ci nɛ cak a ŋäcni gua̱a̱ no̱o̱ŋ yɛn kɛ thi̱n ɔ kɛn gaat. Mi kui̱c yɛ liaŋ ni nakä kiɛ dap kɛn ɛ la nɛy. We don't know. So thank you guys. Bi Kuoth a kɛl kɛ yɛ. Ɛn ca jɛn mi ti mi go̱ri thiec thiecä kɛ jɛ kɛ cäŋ ciɛn ɛn kɛ jɛ in person. Kiɛ go̱r telephone bi yɔt kä ba la lɔcdɛ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi te kui̱c mi la palä nɛ ma cuay ni kueth mi wä na guath ŋa̱rä wä ni nɛ nhɔk kɔrdan gɔr community dan bɛ te gua̱k kɛl. That's it. Jɛn mi ciɛ jɛn ɔmɔ go̱rɛ bak raar kɛ jɛ mɔ ɛn ci lɔc tɛth bia share yɛn i̱ di kɔŋ kɛ dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ jɛk ɛn bia tɛm mal.